Қарағандыда облыс аумағындағы кәсіпорындардың Экспо 2017 көрмесіне дайындығы пысықталды. Арнайы ұйымдастырылған көрмеде 43 түрлі компанияның шығаратын өнімдері қойылды. Индустриалды өңірдің халықаралық маңызды шараға қосар үлесі орасан. Айталық Астанадағы көрме өтетін қалашықтың құрылысына қарағандылық кәсіпорындардан шығатын темірбетон, цемент, жылыту, жарық беру құрылғылары сынды көптеген материалдар пайдаланылмақ. Бүгіннің өзінде Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы мен өңір кәсіпорындары арасында 6 меморандумға қол қойылды. Келешекте олардың қатары 15-ке дейін жеткізілмек. Осыдан соң Қазақстанның орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі брифингінде Экспо 2017 көрмесіне дайындықтың маңыздылығы жан-жақты талқыланды. Тауар шығаратындар, жаңағы оборудование шығаратындар, технология шығаратын компаниялармен кездестік, көріп шықтық. Соның енді біразын Экспоға қолданамыз ба деп сондай меморандумдарға қол қойылды. Менің ойымша жаңағы көрсетілген компаниялардың жартысынан көбісі жаңағы экспоға қатысады деп өзім ойлаймын.